Fichee Cambalaallate ayyaani Sidaamu daga diru dirunkunni iibbadu garinni ayirrissanno sooreessa ayyaanaati. Kuni Sidaamu dagaha bayiru ayyaani sa'u lame dirrara koroonu xisso kalaqqino hekkonni kainohunni ayirrisamikkinni sainoti qaangannite. Tayixeha kayinni Fichee Cambalaallate ayyaana Sidaamu daga hala'ladunniiti ayirrinsanni hee'noonnihu. Anfummonte gede Sidaamu daga diru soorro ayyaana Fichee Cambalaalla lame barraati ayirrinsannihu. Umikki barri Fiixaari hawarro yaamamatenni afamawo. Techo barrano ayirrinsanni hee'noonnihu Fiixaari barri hawarri qixxaawooti ki'newa iillinshanni hee'noommohu. Konne Fiixaari barri hawarro Sidaamu wogate harira addi addi qixxaawubbanni ayirrinsanniha ikkanna xa tenne saatenni konne Fiixaari hawarro ayirrisate federaalete koyisantino addi wosinni hattono Oromiyu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Shimellisi Abdiisihunna wolootuno federaalete massagaano hattono konni albaanni Sidaamu giddo babbaxxino su'mi noonsari Sidaamuyiti albi massagaanono afantawo. Techo barra kowiicho wogate hari giddo babbaxxitino qixxaawooti heedhawo. Tenne qixxaawo harunsine Sidaamu afiinni hattono Amaaru afiinni ki'newa iillinsheemmo. Sidaamu afii qixxaawo massaganni Muluqen Birhaanu ledo'ne keeshsheemmo. Hattono Amaaru afiinni Dilaabi Lammiti ki'newa taje iillishshawo. Ise widira qoleemmo'ne. የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን በያላችሁበት እንኳን ለፊቼ ጨምበላላ በዓል ዋዜማ አደረሳችሁ። ዛሬ እንግዲህ በሐዋሳ ክልል በሲዳማ ክልል መዲና ሐዋሳ ከተማ እንግዲህ የፊጦራ ወይንም በብሔሩ አጠራር የፊቼ ጨምበላላ ዋዜማ ላይ እንገኛለን። እንግዲህ ይሄ ዋዜማ በዓል ከ12 ሰዓት ጀምሮ በተለያዩ ባህላዊ ክንዋኔዎች ወደ እናንተ የሚደርስ ይሆናል። አሁን ላይ ግን በሲዳማ ባህል አዳራሽ እንግዲህ ከፍተኛ የመንግስት አካላት ባሉበት እንግዲህ በዓሉ መከበር ጀምሯል። በተለይም ከፌዴራል የመጡ የኦሮሚያ ክልል ፕሬዚዳንት አቶ ሽመልስ አብዲሳን ጨምሮ ከፍተኛ የሆኑ የአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር እንዲሁም የክልል ርዕሰ መስተዳድሮች እንዲሁም ከሁሉም ከመላው ኢትዮጵያ የተገኙ ይህንን በዓል ሊታደሙ የወደዱ እንግዶች በሙሉ ተገኝተዋል። እንግዲህ የሲዳማ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ ደስታ ሌዳሞን ጨምሮ የክልሉ ከፍተኛ አመራሮችም እንግዶችን ተቀብለው ወደ አዳራሽ ገብተዋል። እንግዲህ በአዳራሹ ከፍ በርካታ ባህላዊ ፕሮግራሞች የሚካሄዱ ይሆናሉ። አሁን ላይ እንግዲህ የተለያዩ ጣዕመ ዜማዎች እንግዲህ በክልሉ ባህል ባንድ ወደ ተመልካቾች እየደረሰ ነው የሚገኘው። እኛም እንግዲህ ምን ምን ክስተቶች ይከሰታሉ፣ በዓሉ እንዴት እየተከበረ ነው የሚለውን ከሲዳማ ባህል አዳራሽ ሙሉቀን ብርሃኑና ድልአብ ለማ በቀጥታ በሲዳማ ሚዲያ ኔትወርክ ወደ እናንተ እያደረሰን እንቆያለን። በያላችሁበት እንኳን ለፊጣራ የዋዜማ በዓል አደረሳችሁ። መልካም በዓል እንዲሆንላችሁ እንመኛለን። Radda daa"ataanonkenna harunsaanonke harunsitinanni heedhinoonniti Hawaasi quchuma yaano Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma qara quchuma ikkewo Hawaasi quchumira wogate hari giddoonni harinsanni hee'noonni fiixaari hawarro qixxaawooti. Wona eoteno xawisate wo'naallummonte gede techo hawarro fiixaari hawarro addi addi qixxaawubbaati shiqqaahu. Aleenni harunsitininte gedeno babbaxxewo federaaletenni addi addi qoqqowubba daggewo wosinna hattono ministerootu beeqqitewowa tini fiixaari hawarri qixxaawo hadhanni afantawo. Tenne fiixaari hawarro qixxaawo aana Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma woga turizimetenna ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu hattono Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohuno sokka sayissewo. Hakkiinnino aanchine tenne fiixaari hawarro qixxaawo Fichee Cambalaalla giddose amaddino hornyi maati? Aanteteno tenne Fichee Cambalaallate ayyaana anfummonte gede Fichee Cambalaallate ayyaani amammandayikkiha kalqete dona ikke UNESCOte borreessaminoti qaangayitena konne bude ma garinni sufisiisa hasiissanno yaannoha Hawaasi Yuniversite Hawaasi Yuniversitenni Dokter Saamueel Jilohu xiinxallote borro shiqishino. Hattee xiinxallote borro aanano hala'lado hasaawa assinoyi. Wona umo eoteno kayisummonte gede Tenne fiixaari hawarro shiqqawo qixxaawubba giddo sokka sa'inota wona qummi assoommo. Hakkiinni aanchine hawarro geerru maassi'reenna mitteenni fichiinanni amanyootino sufe ha'raaha ikkanno. Hakkoye mitteenni fichiinanni amanyoote ki'newa iillishankera albaanni Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimmanni sa'ino sokka haransine kikkisate geeshshira wona eoteno xawisate wo'naalummonte gede Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma woga turizimetenna ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu sa'u yannara lame dirrara Fichee Cambalaallate ayyaana togo xawoho ayirrinsikkiiti sa'noyihu yaatenni. koroonu koroonu kalaqeho hekkonninna babbaxxeho korkaatinni sai 2 diri giddo tenne Fichee Cambalaallate ayyaana togo xawo fulle mittimmatenni ayirrisano hoongiro Fichee Cambalaallate ayyaani doogimaroho mittimmatenni calla gamba yine ayirrinsayiha dikkino, mine mineno ayirrinsayiha ikkino daafira sau 2 dirrara konne Fichee Cambalaallate ayyaana mine minenke ayirrinsayi sa'noommoti yiino. Hakkiinnino sae kalaa Jaggo Agenyohu fanote hasaawa assinanni yannara tini Fichee Cambalaallate ayyaani giddose amaddino hornyi miinju, dagoomitte, poletiku handaari lagaanni jawa hornya giddose amaddinoha ikkaseeti xawisinohu. Hakkuyi hornyi giddono lawishshaho miinju ragaanni la'nummoro kuni Fichee Cambalaallate ayyaani atootunniho, duuwunniho, jironniho, durimmayiho. Kunino miinju ragaanni noosi hornya leellishawo. Wole ragaanni poletiku ragaanni budu macciishshamme ooso jajjabba macciishshatenni annuwu uyitawo sokka macciishshatenni mimmito ayirrisatenni giwaminohu araaramatenni mitteenni ayirrissawo ayyaana ikkasinni jawa dagoomittenna poletiku horo noosiha ikkaseeti xawisehu. Hakkiinnino aanche Sidaamu dagoomu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohuno hala'lado sokkaati sayisehu. Kalaa Desti Ledamohu sokka haransine la'neemmo woyte wona eoteno xawisate wo'naallinte gede 2 dirrara koroonu kalaqeho hekkonninna hattono gobbate kalaqameho babbaxxeho gaancinni gobbate geerri malteenna Fichee sayinse mine minenke ayirrinsayi sa'noommo. Qoqqowo ikkine dirima lexxinummonkunni umi yannara ayirrinsayi ayyaana ikkasinni hawalle tashshi yi'ne kunino Sidaamu dagara baxxeho ayyaanaati yaatenniiti sokka sayisehu. Wole ragaanni Sidaamu daga sa'u seeda yannara 150 diri alira kiirrayi yannara poletiku hekkonni fulate umise qoqqowo kalaqirate mittimmase kaajjishshe sharranteho gede xaa yannarano qoqqowo ikka calla Sidaamu dagara jeefose ikkitinokki daafira aantete miinju lophono abbate tenne mittimma sa'u yannara leellinshi mittimma kaajjinshe Sidaama miinjunni dagoomitte heeshshoyi lede wolaphawo gede assate mittimmanke kaajjinshe hara hasiissawo yaatenniiti pirezidaantichu sokka sayisehu. Wole ragaannino kuni Fichee Cambalaallate ayyaani techo barra fiixaari hashshaati ayirrinsohu, ga'ano Sidaamu bayiriidi gudumaalira yaano Adaare gudumaalira konne Fichee Cambalaallate ayyaana hala'ladu ayirrinsayi. Tenne yannarano babbaxxewo wosiniiti leellahuna konne wosina ayirrisatenni hakkiinnino sae aananno 12 barrira Fichee suffaaha ikkitewo daafira budesenna hornyase agadhewo garinni tenne Fichee Cambalaallate ayyaana annuwu abbewo garinni ayirrisa hasiissawo yaatenni sokka sayisewo. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke tenne fiixaari hashshi qixxaawo la'annohunni ani Muluqen Birhaanu hattono Dilaabi Lammiti ani Sidaamu afiinni Dilaabino Amaaru afiinni techo barra hadhannota yaano fiixaari hawarro qixxaawo ki'newa iillishshate afantahu aantete Dilaabi Lammite widira qoleenna'ne Amaaru afiinni techo fiixaari barra marichi haraaroro harancho mashalaqqe ki'newa iillishshaho harunsitinehura galaxxeemmo. Xaano dancha keeshsha Sidaamu miidiyu neetworke ledo ikko'ne. የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን እንግዲህ የፊጣራ የፍቼ የጨምበላላ ዋዜማ በዓልን ነው ወደ እናንተ እያደረስን የምንገኘው ከሀዋሳ ከተማ ከሲዳማ ባህል አዳራሽ። እንግዲህ የፊጣራ የፍቼ የዋዜማ ስነ ስርዓት ቀደም ሲልም ወደ እናንተ አደርሰናል። የተለያዩ ባህላዊ ሙዚቃዎች፣ ውዝዋዜዎች፣ አዝናኝ የሆኑ ባህሉን የሚገልጹ ክንውኖችም ሲደረጉ ቆይተዋል። እንግዲህ ለበዓሉ በርካታ እንግዶችም በመካከላችን እንደተገኙ ቀደም ሲል ገልጸናል። ከዚህም ባሻገር ቀደም ሲል ከገለጽንላችሁ እንግዶች ባሻገር የፕላን ሚኒስተሯ ዶክተር ፍጹም አስፋውን ጨምሮ የሴቶችና ህጻናት ሚኒስትሯ ዶክተር ኤርጎጌ ተስፋዬን ጨምሮ በርካታ እንግዶች ከተለያዩ የከተማ አስተዳደሮች ከተለያዩ የሀገሪቱ ክፍሎችም ይህንን የፊጣራ የፍቼ በዓልን የጨምበላለን ዋዜማ በዓልን ለመካፈል ታድመዋል ማለት ነው። እንግዲህ በዓሉ ሞቅ ባለ ሁኔታ እየደረሰ ነው የሚገኘው። እንግዲህ በዓሉን አስመልክቶ የሲዳማ ክልል ባህል ስፖርት እና ቱሪዝም ቢሮ ኃላፊ የሆኑት አቶ ጃጎ አገኘውም ንግግር አድርገዋል። እንግዲህ እሳቸውም የገለጹት በተለይም ፍቼ ጨምበላላ በርካታ ባህላዊ እሴቶችን ያቀፈ በዓል ነው። ስለዚህ የፍቼ ጨምበላላ ይህ በርካታ ባህላዊ እሴቶችን ታይቶ በዩኔስኮ ተመዝግቦ የዓለም ቅርስ የሆነ በዓል በመሆኑ እንግዲህ በዓሉ የሰላም፣ የደስታ፣ የፍቅር እንዲሆንና በውስጡ የያዛቸው የአንድነት፣ የመተሳሰብ፣ በጋራ የማክበር፣ በጋራ የመብላቱ እድምታን በስፋት የሚታይበት በዓል መሆኑን አንስተዋል። በተለይም ባለፉት 2 ዓመታት ሲዳማ ክልል ከሆነ በኋላ እንግዲህ በዓሉን በአደባባይ ወጥቶ ለማክበር በኮሮና ምክንያት ባለመቻሉ በዘንድሮ ዓመት ግን የኮሮና ጥንቃቄን ባከለ መልኩ በዓሉ በጉዱማሌ በሐዋሳ በስፋት ወጥቶ የሚከበርበት በዓል በመሆኑ የተለያዩ ባህላዊ ተውፊታዊ ስነ ስርዓቶችም እንደሚካሄዱበት ነው እንግዲህ የቢሮ ኃላፊው የገለጹት። የሲዳማ ክልል ፕሬዝዳንት የሆኑት የሲዳማ ክልል ርዕሰ መስተዳደር አቶ ደስታ ሌዳሞም እንግዲህ መልእክት አስተላልፈዋል። እንግዲህ እሳቸውም እንግዲህ የገለጹት በተለይ ፊቼ ጨምበላላ አንድነትን፣ ሰላምን፣ ፍቅርን፣ ደስታን የሚያሳይ በዓል ነውና በአንድነት በፍቅር የምናከብረው በዓል ነው ሲሉ አንስተዋል። በተለይም በዛሬው ዕለት በዓሉን ለመካፈል በመካከላቸው የተገኙት የኦሮሚያ ክልል ርዕሰ መስተዳደር አቶ ሽመልስ አብዲሳ ከዚህ ቀደም ሲዳማ ዞን በነበረበት ሰዓት በዓሉን ሲከበር በእንግድነት ተገኝተው በዓሉን ለማክበር ሳይሆን በዓሉን በበዓሉ ላይ ለመታደም ብቻ ሳይሆን በዓሉን እንደ ራሳችን አድርገን ለማክበር ነው የመጣ ነው ሲሉ ያነሱትን ሀሳብ ገልጸዋል። እንደውም እሳቸው አያይዘው ምንድነው ያሉት? በተለይም በዓሉ በተከበረበት ጊዜ ሲዳማ ዞን ሆኖ በዓሉን የሚያከብረው አሁን ነው፣ በቀጣይ ክልል ሆኖ ሲከበር እንገናኛለን ባሉት መሰረት ይህ በዓል እንግዲህ አሁን ሲዳማ ክልል ክልል ሆኖ ራሱን እያስተዳደረ የሚከበርበት በዓል ላይ በመገኘታችን በዓሉን ልዩ ያደርገዋል ሲሉ ገልጸዋል። ስለዚህ በዓሉ ደግሞ በአንድነት በሰላም ሁሉም ብሔር ብሔረሰብ በመቻቻል በመዋደድ አንድ በመሆን እንግዲህ የሚከበርበት ነው ሲሉ ገልጸዋል። በተለይም ርዕሰ መስተዳድሩ አያይዘው የገለጹት ሲዳማ ክልል ከዚህ በፊት ራሱን በራሱ ለማስተዳደር እንግዲህ ሲታገል ነበር። አሁን ግን በልማት ለመበልጸግ ለማድረግ የሚሰራበት የሚተጋበት ጊዜ ነው ሲሉም አንስተዋል። እንግዲህ በዓሉ የሰላም የፍቅር፣ የፈንጠዝያ እንዲሆንም ርዕሰ መስተዳደሩ መልእክት አስተላልፈዋል። እንግዶች የተለያዩ እንግዶችም በነገው ዕለት በተለይ ሐዋሳ ጉዱማሌ በዓሉን ለማክበር ሲመጡም እንግዲህ የአካባቢው ማህበረሰብ በተለመደው የእንግዳ አቀባበልም እንግዶችን ተቀብሎ በዓሉን እንዲያከብርም መልእክታቸውን አስተላልፈዋል። እንግዲህ የበዓሉ ሂደት የፊጣራው እንግዲህ ከ12 ሰዓት ጀምሮ የተለያዩ ክስተቶች ውደቶችን የሚያስተናግድ ነው የሚሆነው። እኛም እንግዲህ እየተከታተልን ወደ እናንተ እናደርሳለን። በአሁን ሰዓት በሲዳማ ባህል አዳራሽ በተለይ ፍቼ ጨምበላላ ምን ማለት ነው፣ ለምንድን ነው የተመዘገበው፣ ምን ምን እሴቶች አሉት ሲል ከሐዋሳ ዩኒቨርሲቲ መምህር የሆኑ ዶክተር ሳሙኤል ጅሮ ጥናታዊ ጽሁፍ እያቀረቡ ነው። ከዛ በማስከተል እንግዲህ ውድ የሆነው ብርቅ የሆነው በሲዳማ ብሔር ዘንድ ትልቅ ቦታ ያለው የሻፌታ የቡርሳሜ የምግብ ዝግጅት እንደሚደረግ መረጃዎች ደርሶናል። ወደ በኋላ ላይ ምን ይመስላል የሚለውን ወደ እናንተ እናደርሳለን። የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን ከሲዳማ ሚዲያ ኔትወርክ ልዩ የፊጣራ የፍቼ የጨምበላላ ዋዜማ በዓልን ወደ እናንተ እያደረሰን እንገኛለን። ሙሉቀን ብርሃኑ በሲዳምኛ፣ ድላብ ለማ በአማርኛ ከመላው ስቱዲዮ ባለሙያዎች ጋር ከእናንተ ጋር ሆነን በዓሉን እያከበርን ነው። በያላችሁበት መልካም የዋዜማ በዓል መልካም ፊቼ በዓል ይሁንላችሁ። Ayirradda daa"ataanonke wona eoteno qummi assate wo'naalummonte gede fiixaari hashshi qixxaawo Hawaasa Sidaamu wogate harira ayirrinsi yannara babbaxxewo wosini mereero leellewo. Konni wosini mereerinni baxxewo wosini yaw konni albaanni ninke ledo keeshshewo Sidaamu qoqqowi giddo keerunna ga'labbote giddo seeda yannara loosa keeshshewo jajjabba loosu sooreeyye anfummonte gede sa'u lame dirrara aliyye qooxeessira kalaqantewo kiphonni gobbate keerunna ga'labbo ba"asenni konne keerenna ga'labbo agarsiisate Sidaama riqibbe haammatu olantooti hadhinohu. Tenne olanto massagge hadhuri mereerinni techo barra fiixaari hashshi qixxaawo beeqqate kowiicho lamu koloneelooti leeltawo. Ki'nera wosina dikkiteyoreeti koloneel Indashinna koloneel Reddamo Kiihu kowiicho konne fiixaari ayyaana ayirrisate wona eoteno xawisate wo'naalummonte gede konne sa'u yannara aliyye kalaqamewo gaanco tirate Sidaama riqibbe hadhino olanto massagge hadhuri mereerinni insano konne ayyaana beeqqate mereeronke leeltawona insa macciishshamme haranchunni ki'newa iillisheemmo. Galateemmo balaxe hawalle keere daggini. Hawalle ledo keeru xaadiseyonke. Umo asse techo fiixaaru ayyaanira Sidaamu Fichee Cambalaallate diru soorro ayyaanira mitteenni keeru wore kaentinni xaadiseyonke Magani galatamo. Hakkii aanche kaentinni yaw babbaxxeyo coyinni gobbate hajara loosu darga wolewaati keeshshinoommohu wo'munku anfummonte gede gobbankera mitiimma kalaqantu yannara qoqqowu deerrinni baala massagaano noowa hasaawa assineenna umo ikkine ka'neentinni gobbate qarra ninke beeqqineemmo yine ka'neentinni ninke yaw qaale e'ne fulloommoreeti lamunku. Marrummo yaw Sidaamu gaacheenanna halaale haa'ne marroommo. Gobbate olanto assitaare assineenna xa Maganuno kaa'leennanke gobbanke keere ikkiteenna tenne aggaxaame Sidaamu diru soorro ayyaanirano techo hagiirre beeqqinammora dangoommo. Konni coyinni lowo geeshsha ninke hagiidhaammaho. Tennera iillishewonkehu Maganu ayirronna galatamo. Sidaamu baalu, Sidaamu daga baalanti, Itophiyu daga baalanti techo Sidaamu daga diru soorrora Fichee Cambalaallate ayyaanira hawalle iillishinke, hawalle ledo iillishewonke taati sokka nooe. Lowo geeshsha galaxxeemmo. Galateemmo, hawalle keere dayitto. Anino balaxe kaeentinni techoo barra Sidaama hawalle keerunni baalanka taashshe mitteenni keerunni hawalle iillishinke yeemmo. Hakkiinni harunse techo barri ninkera baxxino barraati. Saiu lamu diri giddo di ayirrinsoommo Fichee Cambalaallanke ayirrado. Xa kayinni ayirrinsayi leelloommo konne darga. Korkaatuno mittu xibbuyi kainohunniiti. Layinkimeeshshuhu gobba keera hoogate Sidaamu gobba keere ikkitinokki baattoranna keeraanchimma hooggino huneeti hee'reenna Cambalaalla ayirrisaakki daafira geerru male sayiseennaati. Techo kayinni hatti sa'eenna techo baxxeewo garinni konne darga ise wirri ayirrisate hawalle wirri asse Maganu wirri asse xaadisinke yaammora hasi'reemmo. Layinkimeeshshu korkaati haaro qoqqowo adhinoommo yanna giddo ikkasi albiti malsenke baalanti mootimma federaaleetino baalunku qolteennanke hagiirrunni baxxeewo garinni qoqqowo ikkine halchine hee'neemmo qoqqowo ikkine techo baxxeewo garinni Fichee Cambalaalla ayirrinseemmoha ikkankera hawalle tashshi yi'ne Sidaama ki'ne mootummatena mootimma'ne xa'minoti higgeenna afidhinoyi yannaatina hawalle tashshi yi'ne yeemmo. Hakkii harunse techoo barri ninke Sidaamaho keeru barraati, baxillu barraati, bushewa seejjinanni barraati. Seejjine albaanni hoongoonnihano techo gudinse mittowa xaphi assine sa'nanni barraati. Kuni albillichoteno Sidaamaho budesiiti. Budesi konne ga'a qaaqquullira daanno oosichira konni ganaa daggawo ilamara baalante sayisa ninke la''aha ikkiha ikkino daafira baalanka la''aha ikkiha ikkino daafira konne halaale noo gedeenni adhine sa'neemmo gede geerruno baalunku sooreeyyeno seejjineemmore ikkineemmo gede hadara yaate hasi'reemmo. Hakkiinni harunse gobbanke keereho soorrantino, qoqqowinke ayeewoteno keereho. Konne keere noo gedeenni mittinaatinkenni gambo mittimmanke bashsho gari dangoommota adhine qaxxalaa dirono keerunni xaande ayirrinseemmoha ikkawo gede geerruno ikko Sidaamu godowinni bashsho huuccaa garinni Magano huuccaaha ikkawo gede hadara yaanni hawalle tayxee dirira baxxeewo garinni keerunni konni sa''atira iillishinke hawalle duuchanka iillishi'ne yeemmo. የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን እንግዲህ ልዩ የፊጣራ የዋዜማ በዓል ነው ወደ እናንተ እያደረስን የምንገኘው። ቀደም ሲል ወደ እናንተ እንዳደረስ ነው ይህም በዓል ለማክበር በርካቶች እንግዶች በዚህ በሲዳማ ባህል አዳራሽ በሀዋሳ ከተማ ተገኝተዋል። እንግዲህ በዚህ የሲዳማ ክልል ካፈራቸው አንጋፋ ሰዎች መካከል ደግሞ አቶ ሽፈራው ሽጉጤን ነው እዚህ አጠገቤ ይዤላቸው የተገኘሁት። እንግዲህ ከእሳቸው ጋር ደግሞ እስቲ ምን ይመስላል በተለይ እሳቸው ያውቃሉ የሲዳማ ክልል ከመሆኑ በፊትም በአመራርነት የነበሩ ሰው ናቸውና አሁን የፊቼ ጨንበላላን በዓል እንግዲህ ሲዳማ ክልል ሆኖ እያከበረ ነው የሚገኙት። በእንግድነት ታድመዋልና ስሜታቸውን ላጋራቸው እዚህ ይዣቸው ቀርብ ያለው። በቅድሚያ እንኳን አደረስበት፣ እንኳን ደህና መጡ። እንኳን አደረሰን ሁላችንም እንኳን አደረሳችሁ። እንግዲህ ሲዳማ ክልል ከሆነ በኋላ የፊቼ ጨንበላላ በዓል አምናም ካቻምናም በየቤቱ ተከብሯል። አሁን በደማቅ እየተከበረ ነው ባለበት ሰዓት ነው የመጡትና እስቲ ምን ስሜት ፈጠሩበት? እንዴት አገኙት? ይህም በዓል እንግዲህ ረዘም ያለ ጊዜ አልተሳተፍኩም። ባለፉት 2 ዓመታት በኮቪድ በሽታ ምክንያት እንዳልተከናወነ አውቃለሁ። ከዛ በፊትም ሀገር ውስጥ ስላልነበርኩ ብዙ በዓላትን አልተሳተፍኩም። ከ2000 መጨረሻው ይመስለኝ ዩኔስኮ ከተመዘገበ ተመዝግቦ የተከበረበት በዓል ጊዜ ነው እዚህ የመጣሁት። ስለዚህ ክልል በመሆናችን እና በዚህ ክልል ውስጥ ሆነን ደግሞ ለመጀመሪያ በማክበራችን በጣም የተለየ ስሜት አለኝ። እሱ ብቻ አይደለም ግን ደግሞም ለመጀመሪያ ጊዜ ለረጅም ጊዜ ተቋርጦ የነበረውን ያልተሳተፍኩትን በዓል በመምጣትና ከህዝቡ ጋር እንደዚህ በመቀላቀል በመቻሌ በጣም የተለየ ስሜት ተሰምቶኛል። ስለዚህ እንደ ክልል ሆነን ስናከብር ደግሞ ከሁሉም በላይ የላቀ ስሜትና ደስታ የሚፈጥር ስለሆነ በጣም ደስ ብሎኛል። እንግዲህ ሲዳማ ክልል ለመሆን በሚያደርገው ሩጫ ውስጥ ሁላችሁም የየራሳችሁ አሻራ እንደነበረ የሚታወስ ነው፣ ታሪክም የሚያወሳው ነው እና እንደ አሁን ሲዳማ ክልል ሆኗል፣ 10ኛ ክልል ሆኖ እንደዚህ ብሔር ብሔረሰቦች በተገኙበት በደማቅ ሁኔታ በዓለም አቀፍ በሀገር አቀፍ ደረጃ የተከበረ ነው እና የዚህ ያን የታገላችሁበት የዛ ፍሬ አፍርቷል ወይ? እንደው ምን ስሜትስ አለው ይሄ? እንግዲህ የክልል በመሆኑ በተለያየ ጊዜ በህዝቡ ውስጥ የነበሩት ትግሎችና ጥያቄዎች ተሳክቶ ህዝቡ እዚህ ደረጃ ደርሶ አስተዳደሩ ተመልሶለት የራሱን አስተዳደር በራሱ ማስተዳደር በቻለበት ጊዜ ማክበሩ በጣም ታላቅ እና ከፍተኛ ስሜት የሚሰጥ ነገር ነው። ልዩ ስሜትም የሚፈጥር ነገር ነው። ነገር ግን ይሄ ግብ አይደለም። ግቡ የበለጸገ ከድህነት ከችግር የወጣ ህብረተሰብ መፍጠር ነው። ስለዚህ ይሄንን እንደ ጥሩ መነሳሻ አድርገን መውሰድ ነው ያለብን። ይሄን ካደረግን በኋላ አሁን ተባብረን ፊታችንን ወደ ልማት ፊታችንን በክልል ውስጥ ያሉትን መሰረታዊ የሚባሉ የልማት ችግሮችን፣ የወጣቶች የስራ እድል ፈጠራ ችግሮችን በመፍታት በክልሉ ውስጥ የተሻለ ሁኔታ እንዲፈጠር ማድረግ ቅድሚያ ሊሰጠው የሚገባ ጉዳይ ነው ብዬ አምናለሁ። ከዛ ደግሞ በሀገሪቱ ውስጥ ተገቢ ድርሻችንን መጫወት መቻል ይኖርብናል። በሁሉም መስክ ማለት ነው። በኢኮኖሚውም፣ በፖለቲካውም፣ በማህበራዊም ዘርፍ ተገቢው ድርሻችንን በአግባቡ መጠቀም ማለት መወጣት መቻል ይኖርብናል። ለዚህም ክልል ለመሆን ያደረግ ትግል ያደረግነውን ያህል ክልሉን ለማሳደግና ለማበልጸግም የተለየ ትግል ማድረግ ይገባል ብዬ አምናለሁና እንዲህ አይነት በዓላት ደግሞ ስሜቶችን መቀስቀስ ብቻ አይደለም፣ ለመደራጀት ችግሩን ለመፍታት ለመንቀሳቀስ ከፍተኛ እድል ስላላቸው እነዚህን በአግባቡ መጠቀም ተገቢ ነው ብዬ አምናለሁ እና እንዳይባክኑ መጠቀም ይገባናል። አሁን ለክልሉ የተነሳሳው ስሜት ለልማት ለ democratization መጠቀምና ለውጥ ማምጣት ይገባናል ብዬ አምናለሁ። ፍቼ ጨምበላላ ነው የተከበረ ያለው። እንግዲህ እስቲ በዓል እንዴት ይገልጹታል እርስዎ? ምን ትዝታ አለቦት? እንደው ጨምበላላ አልደረሰም፣ አሁን ፊቼን ያለ ነው። ስለዚህ በጣም የተለየ ስሜት የሚሰማበት ጊዜ ነው። እንግዲህ በባህሉ በዚህ ሰዓት በተለያየ ቦታ በተለያየ መንገድ በየቤቱ የተደረጉ ዝግጅቶች አሉ። ትንሽ አሁን ጨለም ሲል ደግሞ በዓሉ ይጀመራልና እሱ ደግሞ ለማየት በጉጉት እየጠበቅኩ ነው። እናመሰግናለን። መልካም በዓል ለሁላችንም። ፊቼ ጄጅ። Ayirradda daa"ataanonkenna harunsaanonke ki'newa iillinshayi hee'noommoti tayixe fichee cambalaallate ayyaana korkaata assatenni hawaasa wogate hari giddo harinsayi hee'noyi fiixaari hashshi qixxaawonkeeti. Wona eoteno qummi assate wo'naalummonte gede tenne fiixaari hashshi qixxaawo Sidaamu daga calla ikkitukkinni babbaxxewo wosini babbaxxewowa heeraahuno daye mitteenni ayirrisanniiti afamaahu. Fichee cambalaallano giddose amaddewo hornyi giddo mittu babbaxxewo basera heeraahuno Sidaamu ilama ikkewohu babbaxxewo korkaatinni wolewano heeraahu daye minesiiti ayirrisaahu ficheete hornyubba giddo mittu konne ikkewo gedeeti xawinsayihuna. Wona eoteno qummi assate wo'naalummonte gede babbaxxewo korkaatinni sa'u seeda yannara Sidaami giddo hattono Sidaaminnino sa'e Itophiyu deerrinni Itophiyunnino sa'e kalqete deerrinni babbaxxewowa soqqanta keeshshiteoti Sidaamu ilamano kowiicho leeltawo. Kuri mereerinni Ambaasaadder Shifarri Shugguxewono tenne fiixaari hawarro qixxaawo beeqqaanchooti. Ambaasaadder Shifarra Shugguxe ki'nera egensiisa lowonta dasiissawo. Sidaami giddo hakkiino sae Wodiidi qoqqowi giddo hakkiino sae Addis Ababaho ministerete deerrinni hakkiino sae Wodiidi koorira babbaxxewo looso loosanni keeshshewo Ambaasaadder Shifarri Shugguxewo isi ledo harancho keeshsha asseemmo. Hawalle keere dayitto, hawalle iillishewe. Galateemmo Muluqen, hawalle keere keeshshitinoe, hawalle iillisheewonke. እሺ ያው techo barra xa hee'noommo fiixaari hawarrootina konne fiixaari hawarro konne albaanni magari ayirrinsayi xaano magari ayirrinsayi hee'noyi mamacciishshamiyo hanni ayyaana lainohunni haranchore kayinsummoro. እንግዲህ ፊቼ ሲዳሚ giddo baxxewo ayyaanaati. Baxxeewo simmeete aanno uyitaarichooti yaate. Mayira Sidaami giddo jawa ayyaanaati yaa Ficheete. Tini Fichee lophite gudumaalu Sidaami babbaxxeewo gudumaali giddo ayirritaawi dagge Sidaamu mereerimu gudumaaliwi ayirritaawi sa'e gobbayihano ikkite kalqeehano ikkitino. Tenne kalqeha ikkate babbaxxitino dandiinayire baala kaa'late ማለት sharro assino. Alamete aana babbaxxeewo togoo coye mare kaeentinni alamete egennamericho ikkate loonsayiri no kalqete ayyaana ikkawo gede hakkoye baala loosate Sidaami giddo kayinni noori baalunkunni mannu baalu mittee gamba yee ayyaana konne ayirrisirawo gari konne ayyaana ayirrisira calla ikkikkinni ayirrisirate noosi hayyo, egenno, ogimma alamete aana kalqete aana finxine fincine xinqine la'nanni woyte alamete dona ikkitawo gede dandiisaasere ikkitewo daafiraati konne ikkitewohuna konne ayyaananke babbaxxewo manni noowa ninke baalunku hee'noommowa konni gari gamba yine ayirrisate kaayyo afi'nanni woyte woyya geeshshi hagiirrenna naaxxisiisawo coye ikkino daafira lowo geya dassi yaanno barraati yeemmo. Wole ragaanni anfummonte gede Sidaamu daga sa'u seeda yannara addinni tenne poletiku wolaphora sharrantayi keeshshitewo. Sharrammayi keeshshino gedensaannino qoqqowu tantanamate xa'mo dawaranteenna sai lame diri giddo yaw koroonu kalaqewo hekkonninna wole gobbate kalaqamino gaancinni Fichee ayirrinsikki umi yannaraati qoqqowo ikkine ayirrinsayi hee'noonnihuna tennera mayi macciishshami dagateno sayisatto? Balaxe mannu baalunkunni qoqqowo ikkini gedensaanni Sidaamu bashsho noowiinni lophenna ilaala fuli gedensaanni ayirrinsanni ayyaana ikkasinni hawalle hagiidhinummo, hawalle hagiidhitino daga baalanti yaammora hasireemmo. Sai lame dirono tini kalqete kalaqantino fayya mitiinsiteenna ayirrinsanni gari mitiinse hakku coyino Maganu kaa'leenna xa woyyaaweenna mittee gamba yine ka'neentinni mittee ayirrisira dandaano lowo geeshshi kaayyooti. Isirano hawalle hagiidhino yaa hasireemmo. Umihunni kayinni tini kaayyonke tini ficheenkeno ikkito qoqqowo ikkankeno danchimmankeno hee'noommo deerrinni alba qolte ka'eentinni massitaanketa ikka hasiissaase. Tini yaa mayyaate? Lophitino daga, loosuyi lophitino daga, egennote lophitino daga, dagoomittete lophitino daga, poletiku lophitino daga, dimokiraasete lophitino daga ikka hasiissaanke. Kuni coyi hagiidhine calla agurreemmoha dikkino. Konni gedensaanni noonke gafira albanke ha'neemmo gede kaima ikkawo dargaati yaate. Silezi konne garunni horoonsira hasiissanke. Tenne kalaqantino kakkaooshshe garunni soorrote lopho abbate daggawo ilamara qarrunna buximate fultiyo fuliyo Sidaama Itophiyu giddono gari hasiisawanke darga beehashshenke afi'neemmonna dilaalinke loonseemmo manna ikkineemmo gede assitawo yanna ikkitawo gede horoonsira hasiissanke yee hedeemmo. Wole ragaanni qoqqowo ikka calla jeefote timo ikkitinokki daafira aantete bero leellinshita qoqqowo ikkate sharramme mittimma kaajjishatenni Sidaamu albira hige qaafa hasiissasina tenne ragaanni Iseraati kaajjishe coyi'ra hasireemmo maati qoqqowo ikkate sharrama lowo geya hasiissawo hajaati. Sharrammeno guma ella lowo geya danchate. Kayi kawi diuurrinanniwaati. Kawiichi kuni kakkaooshshi waanna mitiinsiteyonke qarra ikkeyo buximate aana jirsa kara hasiissanke. Soorranteyo ilama kalaqa hasiissanke. Wona yuummo gari dagoomu dagoomittete ikko poletiku ikko ikonoomete ikko soorranteyo daga soorranteyo ilama qarruri fulteyo ilama umose dandiiteyo ilama kalaqa hasiissanke. Ise kalaqate kayinni annu annuno minesi dagate gedeeno gamba yine loonseemmo loosira kaajjine loonseemmore guma abbineemmore እና albillitte fulleemmo manna ikka hasiissankena lowo lowo geeshsha lowo loosi albaanke agadhewota baalunku manni afa hasiissase konnira baalunku noo noowa jirsasi kara hasiissasi hasireemmo. Jeefote hawalle iillishino'ne. Fichee jeeji galateemmo. Galateemmo. የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን እንግዲህ የልዩ የፊቼ በዓል የዋዜማው ስነ ስርዓት አሁንም ቀጥሏል። እንግዲህ ለዚህ በዓል የተለያዩ እንግዶች ናቸው የመጡት ስንል ቀደም ሲል እንግዲህ ከአዳራሽ እያወጣን የተለያዩ እንግዶች ወደ እናንተ እያደረስን ነው። አሁን ደግሞ አጠገብ የሚገኙት በተለይ ሲዳማ ክልል ወደ ክልልነት በሚያደርገው ትግል ውስጥ ማይረሳ አሻራቸውን ያሳረፉ በወቅቱ ሲዳማ ክልል ለመሆን በሚያደርገው ትግል ውስጥ በወቅቱ የደቡብ ክልል ርዕሰ መስተዳደር የነበሩ ነገር ግን ለሲዳማ ክልል ለመሆን መንገድ መንገድ ያቀኑ ተብሎ የሚነሱ፣ እንግዲህ ከአባታቸው ጀምሮ ለዚህ ክልል የታገሉ ናቸው ተብሎ የሚነሱ አቶ ሚሊዮን ማቴዎስን ነው አጠገቤ ይዤላቸው የቀረብኩት። አቶ ሚሊዮን ማቴዎስ በአሁን ሰዓት እንግዲህ በኢፌዴሪ የማዕድን ሚኒስቴር በሚኒስትር ዴኤታነት እያገለገሉ ይገኛሉ። እንግዲህ በሲዳማ ሕዝብ ውስጥ ትልቅ ቦታ ያላቸው ሰው ናቸው። ፍቼን ለማክበር እዚህ ሀዋሳ ከተማ ይገኛሉ። ከእሳቸው ጋር ቆይታ፣ አጠር ያለ ቆይታ አደርጋለሁ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። እንኳን አደረሱት። እንኳን አብሮ አደረሰን። እንግዲህ ዛሬ የፍቼ በዓል ወይም ፊጣራ የዋዜማ ስነ ስርዓት ላይ ነው የምንገኘው እና እንደው ምን ተሰማዎት? በተለይ ሲዳማ ክልል ከሆነ በኋላ በአደባባይ በዓሉ በኮሮና ምክንያት አልተከበረም። ዘንድሮ በአደባባይ ሊከበር ዋዜማው ላይ ነው የምንገኘው እና ምን ተሰማዎት? እንግዲህ ካሳለፉት የትግል ወቅት አንስተው አሁን እዚህ ቦታ ላይ ሲቀመጡ ምን ስሜት ፈጠረቦት? እኔ እጅግ ደስተኛ ነኝ። እግዚአብሔርን እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ለብዙ ዘመናት ያው ራስን በራስ ለማስተዳደር ሲደረግ የነበረው ትግል ፍሬ አፍርቶ፣ አገራዊ ለውጡም ለዚህ ትግል ትልቅ እገዛን አድርጎ፣ ዛሬ ላይ ደግሞ በከፍተኛ ደስታና አብሮነት፣ ፍቼ በዓል እንደምናውቀው የአብሮነት፣ የፍትህ፣ የእኩልነት፣ የመተባበር በዓል በመሆኑ በይፋ ለዘመናት ህዝባችን ሲመኝ የነበረው ጥያቄው ተመልሶ እኔም የዚህ ትግል አካል ሆኜ ፍሬውን በማየት የህዝባችን ደስታ ደስታዬ ነው። የሌሎችም ህዝቦች ፍትሐዊ ተጠቃሚነት በዛ ማምን ሰው ነኝ እኔ በግሌ እና ስለዚህ በዓሉ ለየት ያለ ነው። የፖለቲካና የዴሞክራሲ ጥያቄያችን ተመልሷል። ቀጣይ የልማት፣ የመልካም አስተዳደር ጥያቄዎች ደግሞ ደረጃ በደረጃ እየተመለሱ እንደሚሄዱ ተስፋን እናደርጋለን። ፍቼ ጨምበላላ የተስፋም በዓል ነው። ዛሬ ላይ ያልተመለሱ ጥያቄዎች ነገ ይመለሳሉ። ስለዚህ በዚህና በብዙ ገልጬ በማልጨርሳቸው ምክንያቶች በጣም ደስተኛ ነኝ። እንዲያው ፍቼን ወደ ኋላ፣ ወደ ልጅነት፣ ወደ ወጣትነት ልውሰዶት። ፍቼ ጨምበላላ ሲመጣ እንዴት ነበር የሚያከብሩት? ምን ስሜት ይፈጥርቦታል? በበዓሉ ማይረሱት እንደው የኃላፊነትም ይሁን ሚናም ካሉት እንደው በዓሉን አያይዘው የሚያስተላልፉልን ነገር ካለ? ያው ፍቼን እኛ በልጅነታችን የምናስታውሰው፣ በነገራችን ላይ የባህል ብረዛ በጣም በከፍተኛ ሁኔታ ተጽዕኖ አሳድሮበታል። እኛ በምናድግበት ጊዜ ብዙ የከተምነት እንዲሁም ደግሞ ከውጭ የሚመጡ ባህሎች ብዙ ቦታ የሚያገኙበት በመሆኑ በዛ ደረጃ የሚታይ ነው። ግን ደግሞ ፍቼ በሚመጣበት ጊዜ ቡሪሳሜን፣ ቡሪሳሜ አይረሰኝም። ምክንያቱም የፈለገ እንኳን የባህል መበረዝ ቢኖርም በእለቱ እለት ግን የቡሪሳሜን አብሮ የመብላትና ይህን ስርዓት አረሳውም። ከዛ በኋላ ግን በተለይ በምሽት አካባቢ ላይ ከሽማግሌዎች ጋር እንደዚሁ በባህሉ መሰረት አብሮ በሻፌታ ላይ የመቋደሱን ነገር፣ በነገው ወይም በሚቀጥለው እለት ደግሞ በሚኖረው የጨምበላላ በዓል ላይ ደግሞ በወጣቶችን በተለያዩ የሚቀርበው የጭፈራ የጨምበላላ በዓል ደግሞ በሚኖረው ድምቀት በእርግጥም የተለየ አንድ ለዓለምም ጭምር ቅርስ የሚሆን ነገርን አባቶቻችን ይዞ አቆይቷል። በአባቶቻችን እንኮራለን። ስለዚህ ትልቅ ምስጋና አለኝ። በጣምም ደስተኛ ነኝ። ወደ ኋላ ሳስብ ብዙ ደስ የሚሉ ነገሮች አሉ። ግን ደግሞ እንደው ወደ ኋላ ላይ ተመልሶ revive አደረገ እንጂ የመበረዝ ፈተና አጋጥሞት እንደነበረ ደግሞ አስታውሳለሁ ወደ ኋላ ሳስብ። እንግዲህ ፍቼ ሰው ቁጭ ብሎ ከማክበሩ በፊት ይቅርታ፣ ሰላም፣ ያለፈውን መርሳትም አንድ የሚያካትተው ነገር ነው ፍቼና። አሁን እንደ ሀገር ደግሞ እንግዲህ የይቅርታ የሰላም ምክክር እየተደረገ ነው ያለውና እንደው ፍቼ ለዚህ ስለ ሀገር እሴትስ ምን ያበረክታል? አሁን ላለንበትስ ሁኔታ ይህን በዓል ስናከብር መውሰድ አለብን ብለው የሚያስተላልፉት መልእክት ካለ፣ በዛውም እንኳን አደረሳችሁ ማለት ከፈለጉ። ያው ፍቼ ጨምበላላ የይቅርታ የመሻገሪያ በዓል በመሆኑ እኔ ቂም ይዘሽ ቁርሾ ይዘሽ አይደለም። ይቅርታ ከማንም በላይ ራስን ነው የሚጠቅመው። እኔ በውስጤ ስለማንም ሰው ቅሬታ፣ ጥላቻ ይዤ መኖር ራስን ነው የሚጎዳ። ቂም እንደ አሲድ ነው፣ ያረፈበትን ነው የሚጎዳው እና ቂም ይዞ የሚኖር ሰው ራሱን ነው የሚጎዳው። ስለዚህ ከዚህ አንጻር አባቶቻችን ይህንን በይቅርታ የማለፍን ባህል እሴት ይዞ ስላቆዩልን በጣም ነው የማመሰግነው። እኛም አባቶቻችንን ባህል በደንብ ይዘን ይሄ ደግሞ በኢትዮጵያ ውስጥ መስፋት አለበት። ፊቼ ጨምበላላ በዓል እንደሚታወቀው የሲዳማ ብቻ ሳይሆን የዓለምም ነው፣ የኢትዮጵያም ቅርስ ነውና ኢትዮጵያ ከራሷ ቅርሶች መማር አለባት ብዬ ነው የማስበው። ብዙዎቻችን መማር አለብን ብዬ አስባለሁ። ይቅርታን መማር አለብን። ራስን ይቅር ማለት፣ አባቶቻችንን ይቅር ማለት፣ ያለፈውን ይቅር ማለት፣ ወደፊቱን ማየት ይገባል ብዬ ነው የማስበው እና አሁን ባለንበት ሀገራዊ ምክክሩንም ለሀገራዊ ምክክሩም ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያደርግ እሴት አለው ብዬ ነው የማስበው። በተለይ ከይቅርታ ጋር ተያይዞ ያለፈውን ለትምህርት፣ ዛሬን በስራና በመኖር፣ የሚቀጥለውን ደግሞ ወደፊቱን በተስፋ የመኖርን ጭምር የሚያሳየን ስለሆነ የተስፋን በዓል ጭምር በመሆኑ እነዚህን በሙሉ ከፍቼ ጨምበላላ መማር እንችላለን ብዬ አስባለሁ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። መልካም በዓል ይሁንልዎት። የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን የፊጣራ ምሽታችን እየቀጠለ ነው። ወደ በኋላ ላይ ሌሎች እንግዶችም ካሉ ይዘንላችሁ እንቀርባለን። ቡርሳሜው እንግዲህ ሻፌታው ሲቀርብ ደግሞ ያለውን ትዕይንትም እናደርሳለን። በያላችሁበት መልካም በዓል ይሁንላችሁ። Daa"ataanonkenna harunsaanonke harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu miidiyu neetworkenni fiixaari hawarro qixxaawonkeeti. Wona eoteno xawisate wo'naalummonte gede tenne fiixaari hawarro qixxaawo babbaxxewo wosini beeqqewo kuri wosini mereerinni Sidaamu wolaphote sharro giddo addinni Sidaamu qoqqowunni tantanamate assini sharro giddo dhaggete giddo hawamakkihu mittu kalaa Miliyoon Maatiyoosihu no. Tenne fiixaari hawarro qixxaawo beeqqaanchooti. Balaxe kae hawalle keere dayitto konne umikki yannara Sidaamu qoqqowo ikke ayirrisanno ayyaanira hawalle iillishee mayi macciishshame umikki yannara ayirrisankenni? Hawalle ledo iillishinke yammora baxeemmo. Lowo geeshsha hagiirru macciishshamae. Albano sharramay keeshshinohu annuwankenni kayinse budinke ayirrara taallenyinkerati teo kuni baalu wo'meenna budinke gotti albi roore ayirreenna mittimmankerano lowo albillittete halchineemmorichi leellannanke ayirrinseemmo ayyaana ikkasinni lowo geeshsha hagiirru macciishshamae. Wona no kayisate wo'naalummonte gede kuni Fichee Cambalaallate ayyaani giddose amadino hornyubba giddo mitte mittimma kaajjatena tenne mittimmanke kaajjinshe bero poletiku wolaphora assini sharro teono mittimma kaajjinshe latishshu albira hara hasiissanno. Tenne ragaanni Sidaamu dagawiinni agarrayiri maati? Daganke garinni daganke mittimmate malaateeti. Ninke dagate giddo fulloommo fullahaano kayi xa'monke faajetenni heedhaanketa hasaawunni tiratenni gatona yaatenni no hatto mittu araaru ayyaanaati. Kuni ayyaani giddonke koffeenya amande sa'neemmoha dikkino, giddonke noore baala agurre sa'neemmo ayyaana ikkasinni ani konni ayyaaninni ka'ne albillittete mittimmanke mittimmatenni uurrinoommo daafo seeda yanna xa'monke guma dagge laaltino. Aanteteno latishshuyti lophote coyi guma daye laalara dandaannohu mittimmanke heedhurooti. Mittimma heedhuro buxima qeelleemmo. Xaxxateho qarra ikke leellaare loosa hoogate qarra ikko danchu gashshooti qarra babbaxxewore ikko baala tira dandiineemmo mittimmanke xaambummorooti. Mittimmanke xaawate daganke mereero ani qarru no yee dadheemmo. Fullahaano kayinni heedhaanke hedo baala mitteenni hasaawuyi gamba assinayi hedonke xaphi assi'nayi mittimmanke kaajjishi'ne xa hee'noommowiinni woyyaawiwo Sidaama miinjuyi kalaqate poletiku afi'noommo qeelle miinjuyi no hatto qeelle afi'neemmo gede baalunku mimmitonke macciishshamatenni ku'u ko'ee ayirrisiratenni hedonkeno ku'u ko'iita macciishshatenni ani mittimmankera ku'u ko'iira gumu guma kaxxe qaldaho yinanninte gede ani konni deerrinni mimmitinke ledo ayirrisamme macciishshamme mittimmanke gombooti yeemmo. Jeefoteno hawalle iillishee. Hawalle iillishee lowo geeshsha galaxxeemmo. የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን ከሲዳማ ክልል ርዕሰ መዲና ሐዋሳ ከተማ ልዩ የዋዜማ ዝግጅታችን እንደቀጠለ ነው የሚገኘው። አሁን እንግዲህ በምስሉ ላይ እየተመለከታችሁ በድምጽም እየሰማችሁ እንደምትገኙት የዋዜማ በዓልን አስመልክቶ የርችት ስነ ስርዓት እየተደረገ ነው የሚገኘው። እንግዲህ በሐዋሳ ሰማይ ስር ደመቅ ያለ የርችት ስነ ስርዓት እየተካሄደ ነው። ዛሬ እንግዲህ ፍቼ የፊጣራ የልዩ የዋዜማ ስነ ስርዓቱ እንግዲህ በደማቅ ሁኔታ እየተከናወነ ነው የሚገኘው። ቀደም ሲል እንግዲህ የተለያዩ እንግዶች በተገኙበት የጥናታዊ ጽሁፎች ቀርበዋል፣ ውይይት ተደርገዋል፣ እንዲሁም የተከበሩ እንግዶች ንግግር አድርገዋል። አሁን ደግሞ እንግዲህ በጋራ ሻፌታ የሚቆረስበት ሰዓት ላይ ነው የሚገኘው። ያንን በጋራ ሻፌታውን ከመቋደስ በፊት በሐዋሳ ሰማይ ስር እንግዲህ ደመቅ ያለ የርችት ስነ ስርዓት እየተካሄደ ነው የሚገኘው። ሲዳማ ሚዲያ ኔትወርክም ይህንን የልዩ የዋዜማ ዝግጅትን ደመቅ ባለ ሁኔታ ወደ እናንተ እያደረስን ቆይታ አድርገናል። ከዚህ በኋላ የሚቀረው ፕሮግራም እንግዲህ ሻፌታን ከእንግዶች ጋር አብሮ የመቋደስ እንግዲህ ልዩ የሲዳማ የባህል ምግብ የሆነውን ቡርሳሜ አብሮ የመብላት ስነ ስርዓት ነው የሚቀረው። ያንንም ወደ በኋላ ላይ ወደ እናንተ እናደርሳለን። በእኛ በኩል እንግዲህ ልዩ የዋዜማ ስነ ስርዓቱን አስመልክተን ወደ እናንተ እያደረስን የነበርነው ፕሮግራም እዚህ ጋር እናበቃለን። ሲዳማ ሚዲያ ኔትወርክ የጨምበላላ ዕለት ደግሞ በዓሉ የሚከበርበት ከማለዳ ጀምሮ ደግሞ በቀጥታ ስርጭት ወደ እናንተ እንደርሳለን። አብራችሁን እንድትቆዩ እንድትቆዩ ከወዲሁ እንጋብዛለን። በያላችሁበት ለመላው የሲዳማ ሕዝብ እንዲሁም ለመላው ኢትዮጵያውያን ለዓለም ሕዝብ ሁሉ እንኳን ለሲዳማ ብሔር ዘመን መለወጫ አደረሳችሁ። ፊቼ የፊቼ ልዩ ስነስርዓት ይህን ይመስላል። በነገው ዕለት በሌሎች ፕሮግራሞች እንገናኛለን። ፊቼ ጄጂ ሰላም።